Byenveni pour topik konversasyon pour ozordi, Merkredi le 14 Novanm 2019. Ozordi nou pou koz lo seremoni ki pou rekonpans bann artis, e sa i byensir Arts Award ki pou fer le 23 Novanm apartir 6h30 aswar dan ICTS. E parey nou konnen, sa seremoni ti'n aret fer pour plis ki 10 an, me depi 2017 in rekomanse e la i son dezyenm edisyon ki pe fer 2019. Ozordi bomaten, mon annan msye, nou annan de dimoun anfet ki pou koz lo sa seremoni. Dabor, mon annan Jimmy ki zwenn nou, Jimmy Savy ki CEO NAC. Bonzour, konman sa va? Byen, mersi, Barbara. E Jimmy, NAC e Arts Award, mon krwar depi ler ou'n pran sa pozisyon, ou'n revive en pe, ti ou bi, ou lanvi pour revive en pe Arts Award, in retournen depi 2017. Letan ou ti retournen, ki mannyer ti ete en pti pe pour ou, petet, ki mannyer ou ti dekrir en pe lakonplisman dabor? Wi, ou konnen, avan nou ti retourn Arts Award, dan bann 2015, nou ti fer sa nou ti apel bann think tank, ki nou ti zwenn bann diferan groupman lar, tou form lar, lo tet a tet, ek bann artis, nou ti diskite ki zot ti a kontan vwar dan lar Sesel, dan devlopman lar Sesel, ki zot ti a aspire ki NAC i fer. E ti bann gran, gran deba, e kantite keksoz ti ganny dir. E nou, NAC, nou ti zis asize ekout zot. Nou pa ti tro enterfer dan bann lopinyon, swa enpoz lopinyon. Ti anvi artis i les eksprim zot lekor. E ki zot ti eksprimen, se ti Arts Award. Zot ti santi pour dir i annan kantite, tou le lannen i fer Sports Award, kot pei i rekonnet bann sportsman ki fer byen, me ti napa en vre Arts Award. Ti annan bann awards ti fer, sirtou lanmizik, e sa bann awards lanmizik, parey Cable Tune Awards, oubyen ti annan Music Award osi, me selman sa ti baze plito lo en an travay bann mizisyen, bann santer. Me Arts Award ki ankadre tou form lar, ki get, ki al a profon, ki get bann dimoun ki merite ganny rekonnet pour zot bann travay ki zot in fer, ki ganny rekonpanse pour zot travay ki zot in fer, e ki'n donn valer devlopman lar, kiltir, nou ti santi pour dir in ler pour nou si oule revaloriz sa. Akoz ti'n fer, parey ou ti dir, 10 an, 11 an pase, apre ti'n arete. E se sa ki nou, NAC ti deside pour inisye sa. NAC ti deside inisye li, inisye Bienal, inisye Arts Festival, Arts Fair, tou bann keksoz, tou bann keksoz ki bann artis ti anvi. E plizyer lezot keksoz ankor. Alors, Arts Award, li ti en pe parey Bienal, ti en pe, si oule, defi pour mwan. Mon ti en pti pe per, ou konnen, sirtou Bienal, mon ti pli per la, akoz mon pa en artis vizyel. Me Arts Award, ou ti dir, be, ou tann tou bann konplent, bann kritik ki annan, bann lezot awards ki annan ki pou fer, la, nou pe al tous tou form lar, ki mannyer ou fer sa byen, dan fason profesyonnel. E se sa ki ou war mon ti deside travay avek bann group dimoun, e nou, NAC, nou ti inisye li, me selman nou ti swazir bann dimoun ki pou fer li, ki nou reste endepandan, ki napa okenn lenfliyans mwan, e swa mon bann staff, dan zizman. So, nou ti met en komite, en group ziri, ki ti delibere, zot ti fer bokou resers, preske 6 mwan, 4 a 6 mwan, ki zot ti konmanse, apre zot ti entansifye dernyen 3 mwan. E finalman, nou ti ganny en zoli award. I annan de konponan, i annan son konponan ziri ki travay, apre i annan en konponan kot en lot tim, en tim prodiksyon, zot mont son gala. Lannen pase, 2 an pase, Msye Patrick Pillay ki ti prezid ziri, e John Etienne ti son adzwen, son asistan. E sa lannen, pour sa lannen, John Etienne ki propoze taler, ki si oule pe chair sa komite ziri, e Msye Victor, li, Patrick Victor, Anbasader Victor, li, i pou konsantre plito lo son montaz, son spektak ek son tim. NAC, nou, nou fer sir ki nou donn zot tou fasilite, tou sipor neseser pour zot kapab fer zot louvraz. Me nou pa enterfer ni dan travay sa direksyon artistik, ni dan travay sa komite. Sa ki mon kontan sa komite, se zot pasyon. Sa bann dimoun i travay. Zot travay gran kantite erdtan, sa ve dir zot al a profon, Zot bezwen aprof, ki se delibere, zot delibere. E zot, en ler, en Vandredi, zot kapab konmans ziska tar swar, zot retournen Sanmdi bomaten ziska tar ankor dan lapremidi. Alor, e mon kontan. E yer zot in donn rezilta, ou kapab konpran ki kantite resers zot in fer. E mon krwar Arts Award, son merit, se ki i pou ede anmenn kalite dan lar, i pou ede plas lar lo sa nivo ki nou anvi war li. E bann artis ki, e pou osi en fason pou enspir bann zenn artis, akoz la nou pe anmenn bann dimoun ki'n travay, e pou kree role model pou bann zenn travay dir zot osi pou zot kapab ariv lo sa nivo ki nou pe rode. Be sa lannen ki mannyer, petet ou dir mwan, i pa tonm dan ou lanmen lo kote spektak li menm, be lo kote lorganizasyon sa seremoni, ki mannyer i ekspekte deroule? Sa seremoni, ou konnen i annan 19 kategori. Akoz i annan 11 bann award, bann diferan sekter la. Apre i annan apre set ki nou apel jury awards, taler John ava eksplik sa. Alor, seremoni, i pou bezwen, i pou en seremoni kot nou pe prezant tou sa bann pri, tou sa bann dimoun. I pou en seremoni ki i pou fer le 23 Novanm, 6h30, ICCS, sa vedir Sanmdi prosen. E son montaz, i pou annan serten laspe artistik ladan, me selman plis konsantrasyon, i pou donn valer a bann artis, met zot an valer e rekonpans zot. E ki zot ekspekte gannyen konman rekonpans, bann ki fini, petet ki'n fer pli byen dan zot bann kategori? E tou dimoun pou ganny zot en trophy. Parey bann akademi, bann award, Oscar Award, i pa nenport ki trophy. Nou'n fer. Gard sa trophy? Wi. Nou trophy, anefe, se en trofe ki'n fer an bronz. E keksoz ki pou reste pour diran lavi. Sa petet sa artis i ava mor, me selman sa trofe pou reste la, ki tou dimoun pou war, pou dir, en moman done dan son lavi, in ganny sa. E sa pour nou, li plis, so laspe pli enportan. Apre, i annan en, nou pe donn tou bann resipyan osi en cash prize osi tou. E sa cash prize, nou imazinen pour apepre 25 000 roupi par kategori. So, a ler aktyel, ou kapab dir preske tou keksoz i an plas pour sa seremoni? Wi, nou, NAC, nou fer sir ki nou prepar nou keksoz byen lontan. Nou fer sir ki nou sinerzi. Komite i travay, i travay lo son komite ziri, i travay lo bann nomine, bann dimoun ki zot krwar i devret dan ganny award. E tim prodiksyon i travay lo son spektak. Apre serten moman, nou sinerzi toulede. Toulede, sa de tim, sa sef ziri, i zwenn ek sa direkter artistik pour fer sir ki tou keksoz pe kordine ansanm e pas lenformasyon. E nou, NAC, nou fer sir nou fasilit sa. Tou keksoz pe al byen, prodiksyon in fini konmanse, fini konmanse. Depi lontan in konmanse, selman pou antre dan lasal, si ou pa dan lasal, tim prodiksyon i deza dan lasal aktyelman la. Sa vedir mon konnen pour dir tou keksoz pou an ord pour Sanmdi, bann lalimyer in fini konmans monte, bann pratikab, props i la, bann artis ki pou perform i la, master ceremony fini pe ganny practice, so tou dimoun, tou i an plas. E lo kote ziri, yer in anons bann finale, e mon asire zot pou pli boner ki 2 an pase pour vin avek bann, pour konn bann ganyan. Selman zot pa pou donn, zot pa pou dir ni NAC, zot pa pou dir personn ziska dan dernyen moman. Sa vedir mon pou ganny lanvlop winners dan dernyen bout, petet Sanmdi, swa prosen avan, e swa Vandredi. E pour nou fer sir ki reste tre diskre, reste konfidansyel, e reste keksoz ki alaoter ki devret ete. Avan mon les ou ale e ganny nou lezot envite, John avek Jean-Marc, apre 11 an, parey nou dir, ki ti'n deza pe organize 11 an pase, apre in retournen an 2017. Ki ti reaksyon petet bann ki ti ede organize e osi bann artis apre sa seremoni an 2017? Eski zot ti montre pour dir i enn ki'n byen konmanse, zot anvi kontinyen, konmsi en pti pe reaksyon ki ou'n gannyen? Erezman, tou keksoz se lanatir, Bondye, tou keksoz se lo nou kote, akoz nou pa ti ganny okenn konplent konmsi whatsoever, ou kapab dir. Tou dimoun ti apresye avek toulede bann swa ziri E 2 an pase, mwan menm, mon pa ti konn bann ganyan ziska son zour menm aswar. E mon ti apresye, ou konnen, mon ti en pti pe tense avan, be apre ler mon war bann dimoun ki ziri in swazir, mon dir wi, zot merit sa bann dimoun. E piblik an zeneral, ler nou'n get bann rezo sosyal, ti napa en sel konplent. Ni enn. E nou ti santi pour dir, bon, savedir lamazorite dimoun in apresye. E nou bann dimoun osi ki ti ganny selekte, zot in korpore ek nou, zot in la toultan ek nou. E nou santi osi ki sa lannen osi, nou pe ekspekte ki nou annan en pli o, a pli o, nou le kontinyen progrese avek li. E mon konnen pour dir piblik pou apresye travay ziri. OK, Jimmy, lefet ki nou annan John ek Jean-Marc ki pe esper nou pour donn nou, mon krwar zot in anons sa bann finalis, e zot la pour donn en pti pe plis detay lo sa bann kriter, bann kategori, tou sa. Alor, mon pou dir ou mersi pour vini, e mon swete ki ankor enn fwa, i ava en seremoni ki ava mark nou bann artis, e osi piblik Seselwa, ki i ava enn osi, ki ava, konm dir nou menm, i ava annan lavenir ki kontinyen, me non pa apre tonm dan delo. Wi. Non, nou napa lentansyon arete, i bezwen kontinyen. E pour reste tou le 2 an. Pour lasante, wi. Pour lasante la, i enportan ki kontinyen. E mon anvi envit piblik osi. Akoz sa i en seremoni ki, menm si pour tou bann artis ki'n travay, nou bann star pour la, me selman i ouver, i annan plas pour piblik an zeneral ki anvi vin swiv. I pa peyan? I pa peyan. Ah, OK, enteresan. Ou kapab antre e vin selebre ansanm ek nou e siport sa bann artis. Mersi pour rezwenn nou. Nou kontinyen nou topik konversasyon kot nou pe koz lo Arts Award 2019. Nou'n fini koz avek Msye Jimmy Savy. E aprezan avek nou, nou annan de ziri, sa i Msye Jean-Marc Volcy e Msye John Etienne ki osi konsiltan sa Arts Award. Konman sa va, bann zenn om, zot byen? Byen, mersi. Byen, mersi. En pe, en pe anform pour sa lazournen? Nou anform akoz nou bezwen kontinyen avek bann montaz, bann progranm, e nou annan en gro sesyon tanto pour nou ankor swazir bann ganyan pour Arts Award. Yer swar zot in anons bann finalis. Mon pe regarde dan zournal Nasyon, bann finalis pour sa enn edisyon 2019. Anfet, i fer tou le 2 an, en? Tou le 2 an. Premye ti 2017, la 2019. Petet ki difikilte oubyen ki kantite travay in annan pour zot kapab anons sa 10 finalis? Pa 10, mon pe, sorry, mon konplike la avek, mon konfiz en pti pe avek sport. Sport ki annan 10 finalis, la i annan 19 finalis. Plis an realite, akoz ler ou annan 19 kategori, me prezan i miltipliye ladan. Nou a donn en pti pe detay. Jean-Marc, mon les ou premye pour kestyon. Wi, mon demann si difisil. Se difisil, i difisil. Be i difisil sa. I difisil akoz ou annan bann kategori kot bann konpetiter i for. I for, dan for ki zot for, ou bezwen swazir sa enn ki vreman merite, akoz sa award i baze lo merit. E dan sa ka koumsa, ou bezwen fer sir, ou bezwen konn tou lenformasyon lo sa kandida, pour ou kapab donn li son merit, son pri ki, son pwen ki i merite. E apre, tally pour ou kapab ganny sa enn ki merite atraver lezot konsiltasyon bann lezot ziri. E in toultan en batay feros dan sa panel, akoz i annan ki, si ou le, i dir ou sa i merite, me sa in fer plis, sa i merite, me sa in fer plis. Ziska ler nou vreman ganny sa pti, sa dimoun ki annan sa, vreman sa edge lo a lot la, nou kapab deside pour dir, OK. Be, di zot anons zot 19 finalis, en. Nou konnen dan art, annan diferan keksoz ki dimoun i fer dan lar. Petet kriter i pou parey, dizon, en artis ki fer skilptir e avek en mizisyen, oubyen ki kriter i diferan, depandan lo kalite art ou pe pratike? OK, mon krwar sa i vin en pe pour mwan reponn, akoz mwan ki'n fer resers e konsiltan avek National Arts Council, me resers i pa zis pour mwan. I pour tou dimoun, gro group ki'n vin ansanm, ki nou'n fer sa resers. Ou konnen ler ou pe kree en keksoz konman en fondasyon, en pivo pour devlopman artistik, ou bezwen fer sir ki annan resanblans. Dan, malgre bann seksyon i diferan, bann disiplin i diferan, me i annan serten keksoz ki sak disiplin i fer la, i annan en similarite. Par egzanp, dizon par egzanp, nou pe ziz disiplin en artis oubyen konman en model, fer krwar, dan en domenn lanmizik. Be dan lar vizyel i parey, disiplin i reste. Nou bezwen vwar son motiv, son disiplin, son karakter model, malgre nou pe dir son travay, be dizon fer krwar nou prezan lo kestyon travay li menm, lo kreativite. Parey dan lar vizyel i annan kreativite, dan lanmizik i annan kreativite. Alor, nou annan bann set kriter, me selman i annan parler bann bout la, ki en disiplin i telman spesifik, alor i difere en pti pe. Ou vwar? Me zeneralman, se bann kriter, akoz ou konnen sa Arts Award, mon anvi fer dimoun konpran ankor, se en travay serye e vizyoner ki nou anvi vreman pivot devlopman lar atraver en keksoz kot Sesel, i apel The Seychelles Arts Award. Kot sa pei li menm, nou dir pei pa rekonnet nou, dimoun pa rekonnet nou, se pa kwa. Nou le fer ki vwar ou la, i annan rekonesans pour ou. E la, si ou le, prezan nou met sa bann baz ki nou kapab dir vre, sa artis i lo merit, son travay i akademik. I annan trwa pwen ki tre enportan dan sa award. Merit, lakademism e raison d'être, purpose, konman dir Angle. Akoz nou fer sa, se ki nou bezwen fer sir ki sa bann artis ki pe gannyen la, zot travay i ankre, anchored, konman dir, dan devlopman kiltir sa pep, ki anmenn devan lam sa pep. Se sa apel Seychelles Arts Award, i pa any award. Be, John, dizon, mon pa pe konpar zot avek Sports Award, me selman mon zis pe fer en pti referans. Normalman, Sports Award, en sportsman i ganny, si ou le, selekte dapre son performans pandan lannen. Kwa ki'n fer, dizon, pandan sa lannen, ki'n fer li outstanding. Be dan ka Seychelles Arts Award, ki mannyer i ganny zize dapre, depi ler in konmanse, oubyen konmsi en set kriter i vin pandan sa 2 an ki ou'n fer, ki ou'n kontribye, ki sanzman ou'n anmennen dan lavi Seselwa, oubyen i vin from ou lifespan konman en artis? OK. Nou'n kont toulede ansanm. OK. Toulede, ler nou'n fer sa Arts Award. Se pourkwa. Mon eksplike akoz. Nou annan nou serten kategori kot nou donn li 2 an lifespan. OK. Par egzanp, lar vizyel, gete. Premye Arts Award, nou ti fer fason kouver tou sa bann lannen avan, akoz nou ti anvi remet en zistis pour nou tonm dakor, pour nou kontinyen semen prezan. Alor, se pourkwa ki Jean-Marc, li ti gannyen pour lanmizik, akoz tou bann lannen ki'n fer, etsetera. Sa vedir apre 2017, in vin nivo la, tou dimoun in vin egal. Me selman i annan keksoz ki zanmen pou vin nivo, akoz se pourkwa ki annan en group jury award, jury's awards. Parski get mwan, ler ou pran tou sa bann dimoun ansyen, ki petet annan fek retire pa lontan, i annan ki'n retire ankor apre nou kontinyen, me ki'n donn zot lavi, zot lenspirasyon, zot larm, ki'n travay bann lannwit, ler zot dan bann landrwa pe travay, zot piti kot lakour tousel, etsetera, pe travay pour anmenn valer sa pei devan. Zot pe ekrir bann liv dan lannwit, zot pe, i bokou. Se pourkwa ki nou bezwen kontinyen rekonnet sa bann ki nou annan backlog ek zot. E pour nou kontinyen ankouraz lazenes pour travay dir, pour li osi vin parey sa bann model. Bann lorea, i bann pti anbasader Seselwa pour zot la. Ou konpran? E ler nou pe lir serten statistik bann dimoun, i annan bann keksoz ki nou pe konpran ki dan lemonn, i annan artis Seselwa ki'n ariv lwen. Ou war? E tousala ki mannyer ou pa rekonnet. Ou war? Me zisteman, i annan sa dezyenm seksyon ki parey ou pe dir tou le 2 an, telman i annan bokou devlopman touletan, me nou, nou donn 2 an pourkwa? Nou pa oule ki en artis pe taye zis pour al fer louvraz pour ganny Seychelles Arts Award. Nou pa oule sa. Akoz art i pran plis letan ki sport. Wi, egzakteman. Sport, touletan i annan son statistik ki kontinyen, akoz i konpetitif, i annan bann konpetisyon organize, whatever. Me nou pa oule ki vin, Arts Award pa en konpetisyon. ganny rekonesans. Alor, se pourkwa ki nou annan toulede, pour nou fer sir ki nou pa kit dimoun deryer, e ki nou an global devlopman lar an zeneral, e ki nou sey fer pei kontinyen krwar, kontinyen vwar, kontinyen reve, ki nou bann dimoun i ava kontinyen kree. Vwala. Be petet lefet ki ou dir mwan i pa en konpetisyon, me ou'n dir mwan, i pa en konpetisyon. En rekonesans, en rekonesans. Wi. Eski i pa defavoriz bann zenn? Dizon, pran legzanp lanmizik. Lefet ki i pa en konpetisyon, wi, me bann zenn fek monte, zot stil i nouvo. Par egzanp, si ou annan kriter lo lanmizik, natirelman, si ou pou fer lemonn Sesel antye vote pou dir ou, en boug parey Jean-Marc Volcy pli enspir mwan ki en zenn. Ou konnen, en boug parey nou bann vye artis ki dimoun i ankor pe kontan zot lanmizik, dimoun pou toultan favoriz zot dan plas en zenn ki li pe met zis sa, nou pe al parti, nou pe enjoy, me selman son valer, letan ou pe balanse, petet en vye artis pou annan plis pwa dan sa ka, i pa pe defavoriz sa zenn? Ou konnen, si mon kapab reponn sa koumsa, son konpetisyon i la. Pandan sa 2 an, bann travay ki ou fer dan ou denominasyon la. Me ler sa award i vini la, ou pa pe ganny zize konman en konpetiter la. Ou pe ganny zize lo merit, ki mannyer ou'n fer pandan sa 2 an, ki sa ki ou'n kontribye an plis ki lezot artis. Ki valer ou travay, ki lenpak in anmenn dan sosyete, ki mesaz in pase, e kote sa pe anmenn lezot dimoun ki pe follow ou, swa ki, sa konpetisyon la, i pandan sa 2 an ki ou fer konpetisyon avek ou bann lezot koleg la. Konmsi, petet an dot mo, konpetisyon se pou plito fer bann zenn fer bann lanmizik ki annan plis valer, annan plis santiman, mon kapab dir en pti pe pli, pa emosyonnel, me selman ki annan plis, ki fer plis lenpak avek sosyete an antye. Egzakteman. Non pa zis ba, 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 sante fini. Egzakteman. Fer annan mizik ki annan valer. Wi. Si mon ti pou azout en keksoz avek sa, ki mon kontan sa award, mwan, avek li, se ki i pou fors ou fer travay de kalite, vwala, oter. Pa vin dir nenport kwa, apre vin partisipe, ou krwar ou pou ganny award, non, ou pa pou gannyen. Sa group ziri ki la, sa voyaz, sever, sever, sever. Ah bon? Mon krwar, Miss Barbara, ou'n donn en kestyon ki formidab. Akoz, zisteman, i fer konpran rezondet sa award. Sa award la, i pa vin swazir laz li. Sa award i vin swazir kalite. I kapab annan en zenn ki sorti ki en travay spektakiler, e i annan bann finalis, ler ou pou gete, i annan bann artis ki bokou pli vye, me ozordi nou annan Daniel Dodin konman en finalis dan Visual Arts. OK? I ankor ase zenn. E petet en kandida for. I annan bann domenn kot i annan bann artis pli vye. Ou konnen son lenportans sa award la, se ki nou bezwen, i fer konpran en keksoz sosyete. Mon pou eksplik kler keksoz avek fransiz pour tou dimoun konpran. Ou konnen, pa tou dimoun ki fer lar pour mwan en vre artis. Ou bezwen klasifye sa. Ou bezwen klasifye akoz i annan lar ki vreman ede kree, me i annan keksoz ki apel mass culture ki danzere pour en pep. Lamedyokrite i terib. I detri sivilizasyon, i detri kiltir, lamedyokrite. Arts Award son mesaz i kler, medyok pa pou pase ladan. Nou pa dakor. Ki'n arive sa lannen, i annan serten kategori ki nou group ziri in fer kler, i pa pase sa standar Seychelles Arts Award. Mon pa kapab pran non mon pei, Seychelles Arts Award, e met lamedyokrite laba anler ladan. Sa award pa deside fer sa li. Ou vwar? Nou bezwen fer sir ki ler nou pe donn en keksoz, me par kont, i annan serten landrwa kot nou'n santi pase pa pase pour sa standar. Nou krwar, maybe, me selman ki nou'n fer pour lankourazman. E nou war gran potansyel. Alor nou'n les, nou dir, OK, me i annan, par egzanp, en kategori kot nou'n tir sa award net, nou pa pe donnen. Akoz nou pa vwar, sa bann ki'n anrezistre, sa bann ki anmenn zot bann dokimantasyon. Nou pa krwar pour dir standar i arive ler nou get sa bann travay. Sa i vedir i annan kategori ki'n ganny tire, ou pe dir mwan? Non, non, enn ki nou pa'n, kategori grafik, nou pa'n kapab akoz bann louvraz, bann anrezistreman ki'n antre, nou pa krwar i ariv sa standar. En legzanp, en. Me sa, i annan, me sa bann grafik for, kekfwa ki annan bann travay, akoz annan bann bon grafis Sesel ozordi. Me nou pa'n vwar zot travay anmennen pour nou kapab konsidere. Ou vwar? Alor, mon krwar sa pwen, me pour ed lazenes prezan, konpran. Nou annan en pri ki apel pour zenn talan prometan. E li, i ganny menm nivo dan sa award, savedir nou pe prozekte en talan ki nou vwar i annan gran lavenir pour vin en vedet pour Sesel, pour vin en gran artis, ou vwar. Me selman, i pa kestyon laz la. I kestyon, si ou le, bann live contribution, ou a dir mwan, ok, plis en pe laz, i a favoriz bann ki pli vye. Me i kont lo sa 2 an, ki travay ki ou'n fer. Akoz i kapab sorti en zenn avek bann lespri zeni. Konpran? Ek bann talan eksepsyonnel. I kapab pas par devan bann ki pli vye. Ben, Jean-Marc, an 2017, ou ti en partisipan, ou ti menm en ganyan, e ozordi ou dan pozisyon en ziri, ou santi ou konfortab kot ou ete la? Wi, mon konfortab. Konnen bokou dimoun ki konnen mon lo sa panel, in demann mwan sa kestyon. Me mwan, mon pa tro fatig mwan pour win award, mwan. Mwan, mon pe fer mon travay ki, si ou le, ki enspir mwan, ki mon vin fer lo sa later. E anmenmtan, mon kontan, mon pe donn en kontribisyon kot mon pe swazir kalite pour met devan. Akoz, parey John pe dir, i annan bokou bann fo artis ki, si ou le, sa panel, sa Arts Award, i pe triye, pe met tou dimoun dan son plas. Akoz sa ki mon kontan, parey mon'n dir taler, se ki mon kontan bann koleg ziri, zot pa vin zwe zot. Zot dir ou sa, sa fodre al travay ankor sa. Sa fodre i al prouve pour dir vre, i pe fer keksoz. Akoz ki arive, ler ou annan en award parey, dimoun i taye, i sante, ouswa i penn, i lot isi laba, bla, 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 bou, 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 pandan sa 2 an, i dir ou la, la. Be pa sa ki pou ziz ou. Mon pou ziz ou baze lo lot konpetiter, lo sa enn ki pe vreman met son lanmour ladan, ki pe met son mesaz, ki pe met keksoz ki pou fer Sesel fyer. Pa ou fyer akoz ou vin servi award pour ou ganny serten nivo. E sa ki mwan mon kontan pour partisipe e triye vreman rod sa kandida ki merite. En pti keksoz, Msye Pabla, ki mon ti a fer dimoun konpran. Ou konnen pandan sa 2 an, get mwan. En dimoun ki'n ganny Arts Award an 2017, i annan drwa reganny ankor 2019. Ou ti vin lo la, zisteman. Akoz li la, si i pe travay, i pe kontinyen, pe anmenn lakalite, ak mon pe eksplik dan sa seksyon ki al par 2 an, i annan drwa gannyen li. Ou konpran mwan? Me osi, pa akoz in ganny 2017, ki si i vin en konpetiter, ki i gannyen. Akoz i kapab annan lot dimoun ki vin pli for ki li sa lannen. Ou konpran mwan? Alor, ki nou pe eksplike? Se pourkwa ki nou'n met en fondasyon solid, nou pran kantite resers pour mon kapab, ansanm ek bann dimoun travay ek mwan, pour vin lo sa bann kriter, pour nou met li. Nou'n debat lo la, sa bann kriter, dan komite seleksyon. Depi 2017, e bann ki nou'n santi nou garde, nou'n garde, i annan bann amannman ki nou'n fer lo bann kriter, akoz nou'n vwar bann difikilte ki nou gannyen par ler pour nou apros zizman. Ou konpran mwan? Me finalman, nou'n vin avek, e sa i permet ki prezan, nou annan en sours ki donn nou en bon gidans. Akoz Arts Award i kataloge prezan. I serye, i annan, bokou fwa mon'n al ziz bann konpetisyon, bann dimoun i donn en pti papye ek bann sekreter, napa resers konplet lo la. Non, be nou, i serye sa enn, e zis mon ti a demande ki nou kontinyen amelyor li dan lavenir, en pe, pour nou kapab fer sa vin vreman vin en pti trezor dan nou pei. E zot osi, i annan bann nouvo sanzman kriter, e sis kategori an plis. Nouvo kategori, wi, wi. Koz en pti pe lo la? Annan sis kategori, ou konnen, i annan, ok, ler mon pe get konteks la zeneral dan Sesel e bann lenfliyans ki la i anmennen dan sosyete, nou bezwen konsidere pour nou elarzi lankourazman nou pep, nou bann artis. Konpran? Akoz finalman, tou sa ki reste dan sa pei, dan son listwar, dan nenport kwa, se artis ki fer, ki kree. Menm sa ki ou dan televizyon ozordi, se zot, zot bann artis televizyon ki pe travay dan tou domenn. Dan bann domenn ki nou'n santi pe soufer, ki petet napa lankourazman akoz napa rekonesans. Lartizana i enn, par egzanp. Nou ti napa en pri pour lartizana. Me bann artizan se bann gran artis ki pran folklor fizik en pei e transmet li. Ou konpran? Ki pran senbol en pei e i anmenn li par devan. Pa neseser ki ou kapab get en travay, ou kapab ekrir nenport kwa lo la. Li menm li en liv ki pe debout, skilptir sa bann dimoun. E travay dir sa bann dimoun, par egzanp, en artizan ki al fer rido rafya, oubyen desann dan larivyer, i rar konmela, lot isi, laba, bann materyo ki ou travay avek, sa letan rafinman ki ou pran, etsetera. E ozordi, nou'n vwar lartizana pe soufer. Parski nou bann kiosk i ranpli, nou bezwen aksepte avek bann prodwi Taylande. Nou anvi ki i sanze. Nou anvi ki sours lenspirasyon sa pei i retournen, parski lontan ler mon ti pas obor vye lakour, ler ou ti get lartizana sa moman, e sa lanbyans ki touris ti pe aste lartizana avek, i ti diferan. E la ozordi, nou le retourn sa pri pour nou fer konpran bann artizan. Nou bezwen zot. Pei bezwen zot. Akoz ozordi, ou annan 300 milyon touris ki pe ariv Sesel, ou kapab mazinen si zis en touris i depans 1000 roupi lo arts and craft dan Sesel. Fer ou 300 milyon, me i pa ase pour 1000 roupi, i ase pour bokou plis. Savedir akoz i petet en billion rupee industry ki pou kontribye dan lekonomi. Alor nou pe get an paralel avek tou bann keksoz konman i marse. Nou annan bann diferan domenn, grafik, par egzanp, ti enn ki nou'n azoute. Direkter artistik ti napa. Akoz nou pas, mwan, mon direkter artistik, par egzanp, mon pa pran par ladan, akoz mon anvi ed sa progresyon la. Se en vizyon toultan ki mon anvi, se en zoli Arts Award. Alor, ler ou kalkil bann letan, par egzanp, ki nou pase dan bann stad, ou pa ni ganny letan manze, ou pa ni ganny bann groser, presyon, volim, kalkil. Parski ler mon vin fer en travay direkter artistik, par egzanp, mon bezwen kree en konsep devlopman, mon bezwen travay avek bann dimoun, diferan seksyon, mizisyen, konpoziter, pour ekrir sa script, se bokou e bokou travay. Nou bezwen rekonnet dan bann domenn. E pour sa, i annan lezot domenn, dan kote ziri ki nou'n azoute, nou'n azout en pri pour bann dimoun ki'n travay dan lar. Pa neseserman ki ou en artis, me ou'n kontribye dan devlopman lar. Konpran, nou annan bann dimoun ki'n fer vreman bokou dan ladministrasyon lar. Bann dimoun ki'n ekrir bann liv pour nou pei, ki'n kontinyen la gard listwar, ki'n zanmen demann nanryen. Zot in la, san ses. Alor nou'n konsider zot, bann dimoun ki travay menm dan gouvernman, dan Minister Lakiltir, partou. OK? I annan kekfwa in fristre par ler in ale, akoz i santi pa pe ganny rekonnet ase. Nou pe esey rod sa pour nou anmennen, pour nou dir wi, Seselwa, nou rekonnet ou, ou la. I zis parey, par egzanp, pour enternasyonal, nou met enn, nou apel zot de, i annan de sa, ziri onorer. Nou onor zot pour zot kontribisyon ki zot in fer. E la dan sa kat, i annan kat etranze ki nou pe konsidere sa lannen pour nou donn zot en award. Savedir nou fini vin enternasyonal la. Avek sa award, se ki nou pe dir zot mersi pour kontribisyon, zot zefor ki'n sorti de letranze pour vin enzekte direkteman dan nou kiltir. Me sa nou tre strik e nou gete vreman, pa akoz, pa vin zwe rol. Nou bezwen vwar pour dir vre, ou'n vini, ou'n fer sa zefor e nou rekonnet ou zefor. Vwala. Ou pe dir mwan, letan ou vin lo zafer direkter artistik, konbyen minit, konbyen erdtan zot ekspekte sa seremoni i deroule, ou konman direkter artistik? Well, direkter artistik pour sa sware li menm, direkter artistik pour sa sware li menm, se Anbasader Patrick Victor. Alor, i annan son lekip antye, me, ou konpran, nou travay dapre the producer, ki National Arts Council Seychelles. E mwan, mon konsiltan ladan, e nou travay, se ki nou ti tonm dakor pour 1 erdtan edmi. Pa sot 1 erdtan edmi. Avek tou sa kategori ki annan? I pou arive, akoz, i pou arive parski nou pou annan serten entertainment, me selman nou pou donn focus lo kategori. Ou konnen, apre, la nou pe donn valer, konmdir CEO National Arts Council, sa bann artis a sa moman. Konpran? Me pou annan en flow ki al ase vit, i pou pase, e 1 erdtan edmi, nou pou'n fini avek son seremoni senik, ofisyel, lo lasenn. Me seremoni, i pa zis konmans koumsa. I konmans depi 5 er edmi, dimoun i konmans arive. Nou pou annan, parey lannen pase, ti vreman zoli, avek photoshoot lo red carpet, donn valer bann artis, tou bann dimoun. E ler i fini, bann ganyan, parey Hollywood, parey partou, pa konn en pti pei, nou tou nou dimoun, nou tou nou menm grander. Nou osi fodre nou annan nou style pour nou. Alor, zot al fer photoshoot avek zot trofe, avek bann zanmi, tou sa bann ki'n gannyen, parski se en moman istorik pour zot. Petet zanmen ankor pou ganny Seychelles Arts Award. Konpran mwan? Me zot bezwen share sa lazwa avek bann dimoun. E 2017 ti telman en lazwa, apre pran en pti cocktail pour bann dimoun, i mars ansanm, setadir se ti en lafet pour lezar e kiltir. Vwala. Jean-Marc, pli boner ou'n nonm mwan zafer sa group ziri ki la, zot tre, tre strik. Eski zot kapab get on ek kanmarad, lefet ki sakenn i petet zot dan zot leta lespri? Wi, wi, akoz nou pa bliye sa, akoz sa i en travay profesyonnel ki nou pe fer, nou pa anmenn lemosyon ladan. E nou byen. Nou, apre ki nou'n fini, bonbard kanmarad, nou oke. Savedir fodre ou mi pour mont lo sa panel. Wi, wi, dakor, mon konpran zot lantouzyasm, mon konpran zot ekspektasyon. Akoz nou ator demen bomaten si nou donn Sesel en kandida ki pa fer Sesel fyer, ou ki pa'n fer Sesel fyer, ou en kandida ki letan bann la i gete, be sa vre, vre en bon artis, me son disiplin, mon pa pou le mon zanfan swiv sa kalite kandida. Ou konpran? Tou sa la nou bezwen. Savedir ou disiplin an deor ou performans, an deor, dizon, ou pe dir mwan, ou fason viv, ou konportman, deor lavi toulezour. Yeah, tou sa la i konte. Sa osi i konte. Tou sa la i konte. Me depi le premye fwa, depi an premye. Premye, oke. Mon'n lo toulede panel. Mon ti depite chairperson, Minister Pillay ti premye chairperson. Konman ex-minister, ek sa gro bagaz eksperyans, NAC ti konsider li vin, e mon ti vin dezyenm. Me ozordi, par egzanp, mon pe diriz sa panel, konman si ou le head jury, Msye Paul osi kapab dir ou, mon asize, mon les deba, akoz mon le ki zot lendepandans, i primordyal pour mwan zot lendepandans. Fodre pa akoz mon head jury, mon vin enfliyans okenn dimoun. Be mon selman mon annan mon bout ki mon bezwen mete. Be ou konnen ler mon anvi ale, telman deba i so, mon anvi ale bat laport konmsi pa retourn ankor. Akoz mon anvi ki zot krwar ki mwan mon krwar. Be kan mon ale prezan mon cool down, mon retournen. Non, personn pa pou krwar, dakor. Non, deba i kontinyen menm, ou konpran? It's really tough konmsi, me selman ki zoli ladan, se ki sa panel i inifye. I annan en linite ekstraordiner. Deba, wi, nou konpran. Tansyon, pa bezwen krwar akoz sa ou dalon isi, non. Non, e lot osi, non. Aret met lemosyon ladan, tyonbo. Annou go, anvoy file nou a regete, annou go back to research. Sa ki pli spesyalize dan sa domenn, i kapab donn son lenterpretasyon. I ale non-stop. Me apre nou tally en total pwen ki nou met bann pwen pour bann kriter, e la nou ziz zot. E sa ki sa final i donnen la, ler tou sa nef ziri in mete la, nenport, kantmenm nou ti pe krwar en kandida pli for, sa pwen total ki final, i reste final. Napa okenn dalonnri ladan, okenn keksoz. E pour sa rezilta ganny aksepte, nou bezwen hand over avek National Arts Council en mazorite sinyen. Regarde, fodre tou manm ziri i sinyen ki dakor avek sa rezilta. Par egzanp, get mwan, nou annan nef nou. Si i ariv en sitiasyon kot vreman nou dezagree, napa linanimite, fodre i annan enn an plis dan sa nef. Savedir fodre ou annan senk ki pli for ki sa kat ki kont. Me ziska prezan, i pa'n zanmen ariv dan en sitiasyon kot i tonm egzakteman koumsa. Alor, mon krwar nou annan en serten linite, me ki dirize par bann lopinyon fran e zis dan sakenn son. Be lefet ki zot in anons sa bann finalis, eski zot pa'n fini donn dimoun en lide, zot pa'n touy sispans sa seremoni? Non, be nou ti anons finalis lot fwa. E dimoun apre ler ti get rezilta, ziska zour pou arive, personn pa pou konnen. Pa pou konnen. Pa pou konnen. Personn pa pou konnen. Si mon annan en lide. Non. Non. Ou pou napa lide. Well, i annan serten landrwa, i annan landrwa ou pou sirprann osi. I annan landrwa ou pou sirprann, parski ler nou'n get, nou al dan bann resers, nou al dan bann keksoz konkret, ki fer sa. E nou annan kriter ki gid nou. Ou konpran mwan? E mwan menm, mwan, personnelman, konman en manm ziri, ler mon ti get bann lanrezistreman, akoz mon pe file tou sa bann lanrezistreman pour mon tally, anvoy, akoz mon biro anba kot National Arts Council, setadir sa seksyon ki'n donn nou pour nou kapab deservi Arts Award. Ler mon file tou sa la, ler mon pe get tou bann rapor, mon dir, be sa enn kekfwa ki pou gannyen. E konman en manm ziri, mon dir, be, mon leker pe ale ek sa. Be apre, mon war pa li ki'n gannyen dan, i pa ni menm en finalis kekfwa. Mwan, mon sirprann pa, akoz se ki fason ki travay ganny fer atraver resers. Wi, akoz piblik i annan son ekspektasyon, i annan son kriter, baze lo bann keksoz popiler ki i war sa bann dimoun fer. Be i annan keksoz ki zot pa konnen lo sa bann kandida. E apre, nou bann manm ziri, nou annan en set kriter ki pe gid nou pour nou klasifye bann pwen pour sa bann dimoun. So, pa krwar akoz ou get en figir la, ou dir sa i popiler, i pou gannyen, ou se pran. OK, pour nou terminen, atraver sa Arts Award, ki son dezyenm, ki son lavenir? Wi, mon krwar son lavenir, mon prozekte ki briyan. Mon prozekte ki pou briyan. Me, i annan keksoz ki tou Seselwa i bezwen konpran. Si demen nou pe enzekte larzan sorti dan fon ki pei i donnen, pour nou fer sa, vedir nou annan en responsabilite ver li nou tou. National Arts Council, premyerman, i bezwen tre responsab, e tou bann dimoun ki otour li, i bezwen tre responsab, parski, konmsi koze, taxpayers' money ki pe ale dan sa prodiksyon. E ler sa prodiksyon pe ganny fer, dimoun fodre konpran rezondet sa prodiksyon. Se ki Arts Award pe ganny fer avek lide pour li promouvwar devlopman lar. E la mon pou vini, ki son lenportans. Lakiltir, kiltir en pep. Se li ledikasyon en pep. Ledikasyon ek lakiltir i de keksoz ki diferan, me tre pre. E lakiltir se laform lavi total en pep. Tandis ki, sa ki idantifye nou. Wi, tandis ki ledikasyon, lakiltir i edik ou, savwar viv, fason fer, fason viv, ledikasyon i devlop ou. Pour prodwir, kontinyen prodwir dan sa gro kiltir ki fer nou. Ozordi, mon tande bokou dan koze nasyonal partou ki kiltir in degrade, lot in degrade tou lazournen. Nou ki responsab si in degrade. Lekel nou? Pep antye. Pep antye. Nou bezwen prezan responsab pour rekonstri li. Ki mannyer nou fer sa? Arts Award i enn, par egzanp. Nou bezwen konmans montre dimoun lakalite. Ou konnen, lamas, gete, i kapab detri valer en pep enkrwayableman. Si dan en sanson ou pe zoure, ensilte, ki ou ekspekte bann zenes i pran? I pran zoure, ensilte, i mars avek. Ou konpran? Ou vin mirwar ou pep koumsa. Me si ou pran keksoz zoli, ki reflekte lenspirasyon, savwar viv, folklor ou pep, ki depi ou bann premye paran in met lo later, in anmennen, in devlope, in donn ou, in transmet avek ou, nou kontinyen devlop li. Sa ki pou fer labote. E sel keksoz ki fer sa ordinerman, se i ganny prezerve par lezar e bann kiltirel nou apele. Se pourkwa ki, si nou le pei i rekonstri moralman, mantalman, i annan en sel keksoz ki pou sov pei Sesel. Kiltir. Siviliz nou byen pour nou konpran savwar viv. Annou aret fer leskandal, kankan, tou sa bann keksoz, etsetera, maltret kanmarad, koz manti. Annou diskite, annou debat, annou fer bann keksoz zoli. Me sa, lekel ki edik ou? Toultan mon pou dir ankor, ou bezwen retourn lo lakiltir, ou bezwen retourn lo literatir, ou bezwen retourn lo savwar viv, ou bezwen retourn lo lartizana ou pep, ou bezwen retourn lo ou fason manze, ki, Ozordi, get ki'n arive. Nou'n detri nou zoli fason manze e nou annan lobesite a en leta alarman. Me si ou retourn back dan ou kiltir, kot ou manz ou mayok, ou patat, ou pti pe diri, ou si ou laba, whatever, ki ou kiltir sa? Nou pou kapab redrese. Alor, Arts Award i la pour ed bann artis kontinyen devlope, ganny sa lankourazman, rekontinyen ed son pep vwar laklerte. Jean-Marc, avan nou terminen, mon annan dimoun i dir mwan koumsa, demann ou ki'n arive ek Latroup Nasyonal, eski zot ankor egziste? Mon pa krwar mon byen plase pour mon reponn sa kestyon. Mon pa travay Minister Kiltir, mon dan prive konmela. Mon pa kapab reponn sa. Akoz mwan osi mon pe rode ki'n arive. Ou osi pe dan menm kestyon. Wi, wi. Parski mon pou azout en pe lo sa ki John ti pe dir. Mwan, mon ti a profite la, mon devan televizyon pour lans en lapel avek pep Seselwa e osi tou bann dimoun ki konsernen avek lar dan pei. Nou ankor pe vreman pa respekte lar koman i devret ganny respekte. E prezan bann artis, si ou le, ki angaze pour fer bann keksoz ki bon, bann travay, bann prodwi ki pas bann mesaz, i ganny pase dan bann kafouyar kankan, personn pa war nanryen, akoz dimoun i focus lo en lot keksoz. Parey John i dir, nou, tou mannyer fer sa ki nou le. Sa pei pou bezwen tourn ver lakiltir pour li kapab redrese. Akoz nou ne Sesel, Bondye in plas nou isi Sesel, in donn nou tou, parey tou pei, tou son bann eleman ki enportan pour kapab en pei. Me i paret mwan dernyerman Seselwa in focus lo kankan, ki anmenn divizyon. Me pa mesaz ki artis i pase, ouswa keksoz pa pozitiv o nivo nasyonal dan sosyete. Nou bezwen gete ki nou koz ek nou zanfan, ki nou koz ek nou zanmi, ki nou dir dan piblik, dan sosyete. Nou pa kapab pe motiv dimoun dan en fason negativ, me ekspekte rezilta pozitiv. En pep i bezwen ganny gide byen pour li kapab travay byen. OK? E mon'n tande dan bidze ki annan larzan pour devlopman lar. Me al gete kantite i annan. Ou konpran mwan? So, mon pa pe dir i mal, i donnen, nou kontan bann sipor ki nou gannyen avek gouvernman, avek bann lenstitisyon ki donn nou larzan. Me selman, an zeneral, mon pe koze la, mon pe koz pep antye. Nou tou nou bezwen fer sa zefor, petet pour lotorite trouve pour dir, be, la, i annan sinerzi, i annan lenerzi ki sa pep pe mete deryer son kiltir, e nou bezwen ankouraz zot. Si nou, nou menm, nou pe mal anmenn nou, apre nou le ki lotorite demen i vini met lord ek nou. Me pa drwa lotorite met lord ek nou. Nou paran in elve nou. Ou konpran? Bondye in donn nou sa lespri ant byen ek mal. Nou, personnelman, nou, endividyelman, nou bezwen enkilke bon valer dan nou e transmet li dan sosyete. Mon krwar, zis en pti kestyon mon add lo la. Zisteman, konman pe nonm zafer lenzeksyon larzan dan soz. Premye fwa mon ganny sans ekout budget National Arts Council. Yer mon ti ganny en pti sans devan televizyon pe gete. Non, mon ti a kontan remersi bann manm Lasanble Nasyonal ki'n aprouv. Mon krwar tou dimoun ti aprouve pour donn sa bidze. E ti annan kantite kestyon. Ou konnen, mwan osi mon ti annan bann kestyon ler mon ti al, avan mon ti al kot National Arts Council pour mon fer bann travay anba. Konman si mon en private endividi. E ou konnen, ler mon pe gete, fok mon asize, mon mazinen, mon dir, be akoz nou annan problenm dan nou pei sa kantite? Be ler mon gete, mon krwar i 9 milyon pwen 7, keksoz koumsa pour Arts Council. Me petet dan lakiltir, i ariv 100 kek milyon zot bidze. Prezan, prenon kont kou dan nou pei, pour, pa zis dan nou pei, dan lemonn antye, pour fer lakiltir marse. E ler mon regarde, mon krwar nou bidze i 9 bilyon keksoz, si mon pa tronpe, a lannen. Mon krwar, mon tande, si mon tann byen, 9 bilyon keksoz. Alor, si ou pran 9 milyon dan 9 bilyon keksoz, i vin zero pwen, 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 pwen. Alor, rezilta kiltirel la lakoz i koumsa. Konpran? Ki nou tou nou pe koze, mon tann en kantite nasyonalman ki degradasyon. Nou tande nou dir nou pe perdi nou kiltir. Kot mon pase, bann dimoun, serten nou pe perdi nou kiltir, ou konnen kwa, whatever sa, wi, be mon pa striktir sa bann zafer, mon kontribye konman en artis, en, dan mon fason. Be i pou enportan, yer mon ti tann menm serten manm Lasanble, ti annan en zenn garson, mon ti tann li, ou krwar pe santi pe dir avek Msye Savy, konmsi, eski ou krwar pa ase pour ed ou sa? Savedir pe konsidere, li menm i konpran, ou war. Be sanmenm sa mon pou demande ki nou kalkil tre byen. E annou kalkil byen ki lakiltir i kapab fer pour lekonomi en pep. Pa zis son lemosyon, me lekonomi en pep. E i annan en gran potansyel. Mon krwar ki devret annan, i devret annan bann deba ouver lo la dan nou pei byento sa. Ou war, parski konman mon'n eksplik ou, nou annan 300 milyon above touris ki antre Sesel, viziter ki vini. 300 000. Pa 3000, pa 300 000, wi, 300 000, en? 300 000, mon ti pe koz 300 milyon, sa fer larzan ki anmase, 6 000. 300 000 dimoun. Pe war bato touris dan por, monte desann. E bokou fwa, eski vre nou eksplwat zot potansyel aste? Ouswa nou napa keksoz pour nou eksplwat zot potansyel aste? E akoz nou napa keksoz, si nou napa pour fer zot aste? Nou bezwen rode ki mannyer nou sourse pour nou kapab travay pour fer zot kapab annan keksoz pour aste. Par egzanp, devlop lartizana lo en bokou pli o nivo, devlop bann pti biznes ki art related, konmdir koze, pour nou kapab gard kantite plis larzan. Bokou touris in dir ek mwan, zot anvi depanse, zot pa konnen lo kwa pour depanse. Napa la pour depanse la. Napa landrwa pour war moutya. Pour zot al dans moutya, pour zot pare pour peye, zot pare pour vwar tou sa bann keksoz. Be se pourkwa ki petet avek Arts Award, annou reankouraz nou bann artis. Dimoun dekouraze, tonm dan kwen laba. Mon konnen mwan, zot vin plenny ek mwan tou lazournen. Mwan osi mon plenny ek mon lekor, mon plenny ek lezot. Vwala, fodre nou gete. E Arts Award i ava petet ede fer. Si mon ti kapab azout en dernyen pti keksoz, se ki, anmenmtan, letan sa bann sitiasyon i devlope, i vin la, bann konponan, larzan i ganny donnen. Sa pep i bezwen azir pozitiv, aret zour kanmarad, aret maltret kanmarad akoz tel rezon, tel rezon, tel rezon. Akoz menm si gouvernman pou met larzan ladan, si ou konportman pa disiplinen, ou pa reenkilke sa bann bon valer dan ou, sa larzan pou zis ganny gaspiye. Nou bezwen get nou konman en nasyon, otokritik nou lekor, ler pour nou asize la, get nou en pe kot nou pe ale, nou pa ti koumsa nou. I annan malelve dan sa pei konmela. Non, be wi, se bokou ki lakiltir. Nou, sa pa gouvernman ki pou fer sa. Ou pa kapab, mon dray mon transpor, sorti Baie Lazare, desann anvil, e boug i manz son santol, tou sa bout i pran i anvoy dan semen. Sa gouvernman ki pou dir li fer sa? Se lakiltir ki pou fer sa. Byen elve. Mon krwar pour dir son paran in dir li, letan ou annan salte, pran met dan sanmwer pour al zete, pa vann dan semen. Ou pa kapab fini bwar, pran ou sopin zete, apre akoz i annan dimoun ki balye semen, non. Si nou ti fer sa, pa ti bezwen anploy dimoun balye semen. So, in ler pour nou aret met focus lo gouvernman, annou otokritik nou lekor, aranz nou, Seselwa. Sa pei pour nou sa. E dan lar, i tre enportan. Artis osi gete. Par egzanp, mon dir keksoz, en defi ki'n arive. Ler nou dir dimoun anrezistre, i annan serten artis i dir ek ou koumsa, be gouvernman pa i konnen ki mon pe fer li, NAC pa i konnen. I annan en sel dimoun ki ed ou dan lavi, ou ki ed ou lekor. Mon'n tann en manm Lasanble Nasyonal ti dir ek sa. Dan enn son bann enterveni, mon ti kontan ki i ti dir sa. I ti en manm kote lopozisyon. Konmsi ou ekout byen Lasanble, ou? Non, mon ti tann sa, parler bann kestyon ki ta, mon pa tro ganny letan, akoz mon bizi. I dir, "Tu aideras ton corps et Dieu t'aidera." E nou bann vye paran lontan ti dir sa. Dan nou kiltir. Me ozordi, parler nou'n tro pran kiltir internet. Nou'n fail dan nou pei. Internet pa konn nou li. Konpran? Fodre nou konpran tre byen pour dir internet pa konn nou. Pa les li detri nou. Annou servi li byen ler nou annan. Egzakteman. I fer mon mazin, mon rapel ti annan en zenn fi ti travay ek nou dan newsroom, ti kontan kwi manze. I ti dir, "Be nou pou blend kiltir avek, byensir, sa ki etranze." I ti fer en graten friyapen avek pwason sale. Top. Top. Si ou met sa dan lotel, enkrwayab. Egzakteman. Alor, i senp parler, me nou pa realize. Me avek Arts Award, kot nou pe resi anmenn sa lankourazman ver nou bann dimoun ki kree, mon swete tousala, e mon ti a kontan ki en zour nou ti ava, par egzanp, en pwen ki ou'n nonmen, petet pour bann travay eksepsyonnel dan lagastronomi, bann artis gastronomik. Petet ti devret en en zour nou kapab kree en pri, be selman ki arive, kree en pri pour sa, me selman nou bezwen konpran osi, si Arts Award Sesel, nou le ki reste diferan. Ou pa kapab donn en kantite tonn award ki finalman vin parey kado lari bazar. Non. Wi, bezwen ki I bezwen reste serten standar ki, parey nou dir, i difisil pour gannyen. Hard to get. E fer li vin prestiz. Nimero 1 dan Sesel. So, mon swete son lavenir pou briyan, si nou fer li koumsa, e nou kontinyen vwar bann pli bon metod pour nou fer ankouraz plis nou bann artis partisip ladan e anmenn bann travay de ot kalite. OK, mon pou dir zot mersi pour vini ozordi bomaten. Parey zot in dir, mon santi pour dir travay pa fasil. E zot dir mon pandan sispans ziska le 23, pour nou konnen lekel bann meyer dan zot diferan kategori. E Jimmy in fer resorti pour dir tiket, napa tiket ki pe vann, larantre pou gratwit. I annan en serten nonb lenvitasyon, me selman osi nou pe envit bann manm piblik, me selman fodre bann ki vin pli boner, akoz nou pe kapab deservi en serten lakantite dimoun. E vin selebre, se lafet dezar, lafet lakiltir, bann artis maksimonm desann, vin siport zot bann zanmi ki dan final, e bann artis ki pa'n dan final, mon fer zot konpran tre kler. Zot deza en winner ki zot in partisip dan Arts Award. E menm sa bann ki'n ariv dan final ki pa pou gannyen, zot deza en winner, akoz sa i pa en konpetisyon sa. Akoz zot osi zot annan zot merit zot. Me selman lavenir pros, dan 2 an, kekfwa ou ki pou gannyen. Never know. You never know. Wa, me nou bezwen congratulate sa enn ki'n gannyen. E donn li sipor, donn li sipor. Vwala, mersi bokou pour vini e mon swet zot bonn zournen, travay dir pour kapab fer sa seremoni en sikse. Ankor enn fwa, mersi le de zenn om. Mersi.